Hola, queremos recomendarle Kayak en Xochimilco, la verdad muy padre, en recorrido bien lindo, la naturaleza, entonces muy recomendable, la gente también bien cálida, híjole, una gran experiencia. La verdad está muy bonito. Nosotros tomamos el tour que empieza a las 6 de la tarde y está muy padre porque empiezas de día y ahorita pues miren, o sea, cómo se ve aquí todo muy bonito de noche, muy sereno, entonces está padre porque puedes vivir las dos experiencias. También nosotros queremos volver a tomar el de El Amanecer, muy padre, les recomendamos. Fuimos también a la Isla de las Muñecas. Está padre ir ahorita porque da Sí. miedo. Sí da miedo. Vive la experiencia completa ahí. Sí, ajá, entonces, pues muy padre, les recomendamos aquí ponerse de acuerdo. Nosotros contactamos al señor Fernando por Instagram y luego por WhatsApp y pues todo muy padre, la verdad, muy Sí. seguro, entonces, pues de nuestra parte, una gran experiencia. Sí, vénganse para acá, la verdad, súper recomendable. Ujú. Sí. Gracias.